Тэрээһин тураммын диэтэхпин сөп. Ким олору бу интэриэһинэй бу кэпсээнигэр, бу Сергей Иванович кэпсээниттэн элбэх боппуруос, миэхэ бэйэбэр даҕаны элбэх боппуруос кэлэ олорор. Бу холобура биһиги араас кытта бэйэм хаалан диэххэ бу бачча интэриэһинэй киһи кэпсээн олорбуттан. Мин кырдьык хаха киһи быһыытынан мин көрөрбүнэн кырдьык дууһа, кырдьык туора диэн баар дии. Кырдьык киһи били онно көпө шарик курдук буолан дьон этэр курдук тула дьар диэн хадарын били итэҕэй хаалбыт. Онон баран ол биһи ити ити дуу хадыр үөрэтэр туох үөрэтэр былаан дуу хадыр үөрэтэр маннык сыл баан ити хатыһы дотарбыт буолла уонна олорун көрөбүнэ ону билигин үөрэтэр чинчийэр бу наһанаабар бу саха буолбата бары сиринэн сиринэн даҕан технология наукалар бааллар диэн этэр. Сугубо итинник наукабыт футурологиянан дьарыктанар, это космологиянан дьарыктанар, атын сирдэргэ олох баарын тохтоноһо мощно телескоптарынан үөрэтэ сатыыллар. Ол гынан баран атом иһигэр кээмнэти по традиции киирбэккэ Советский Союз самый улахан авторитеттаах наука этэ. Тоҕо диэтэргин философияны үөрэтэллэр этэ биһиэхэ. Ону буоллаҕына марксистско-ленинскайтан ураты философтар син биир ааҕан билэллэр этэ. Ол гынан бэйэлэрин санаалар таһыгар таһаарбаккарына билигин тохто харабаһан элбэҕэ именно Россияҕа баар. Ванга тиитинэн эмиэ мин сөбүлэһэбинэ бу конец света дииллэр дии. Конец света ол атаҕайдаҕай ону этэр конец света кэнтэн Россия де хаамай өрө күөрэйэн тахсыаҕа. Рим курдук Санкт-Петербург аан дойду киинэ буолуоҕа диэн хаамай үчүгэйдик олох Россия таһааланыаҕа диэн эппитимин итэҕэйэбин тоҕо. Онон холобур этээн ыйытарга наука диэн тугуй диэтэххинэ холобура именно это духовность өттүгэр самай баай Россия. Американцы барылара пришлайдар кэлэн хат диэн кэлбит дьоннор курдук буолаллар. Ол гынан баран хат конечно улаханнык үлэлииллэр, улаханы таһаараллар. Ол гынан баран духовнай өттүлэринэн биһи курдук баай арааһа мукманнык культурата түмүллүбүт Россия курдук суох. Кирдик оннук. Ол буола конечно света дииллэрэ тугуй диэн боппуруоска Ити метеорит кэллэҕинэ атомнар поведенческай началыттан көннөрөн кэбиһиэхтэрин сөп диэн. Холобура, оннук улахан потрясение, духовное потрясение баран куһаҕан атомнар, атомнар барыта. Холобура, 108 атомҥа барыта биһиги поведенческай начало сурулла сылдьаллар. Холобура, атом золото кинилээн да чэссиисэтигэр щедро сурулла сылдьар. Ол мөлтөөбүт киһитэ хараҥкы буолан хаалар. Ол көстөр. Оны көннөрөн истэхпитинэ киһи хараҥкыта ааһан хаалар. Холотойуттарга приемҥа киирээри гыннахытына ол золототын атомын ноль гынан баран киирэр буолуо. Истэр ол ата щедрэ гынан баран киирэр. Онуттан ол шкала көстөр, ол шкала көстөр. Арамка да хорохтор просто чувствуйдуллар. Ана нольга киллэрин баран. Ити Менделеев таблицата барыта нольга сылдьыахтаах. Наһаа үчүгэйдик оҥоһуллубут үлэ 190 көрдөр паһаалыста. 190 таблицаҕа тохсунна оҥоһуллубут Менделеев таблицата. Бу холобура үүһэттүгэр мана тоҕустунан көрөрбүт буоллар щедрость диэн сурук куйдар. Бу девяткаларынан көрө сатаан, маны төбүллэһин таблицатын көрдөрө мана көрдөрүөхтээтим диэне, онно үүһэ щедрость диэн сурулла сылдьар. Бу 108 добродетеллэр барыта лямбда тэссиисэ сурулла сылдьаллар. Итини этиэм иннинэ холобура бу Менделеев таблицата үүһээттэ айылҕа айбытынан, аллараа өттө буоллаҕына буорта буолбут аатынан. Маны буоллаҕына ити щедроһы көннөрөр эттим, аны туран любовь диэн бар, калий атома, ол аллараа девятка манна кыайан булан ылаҕытту, любовь диэн сурулла сылдьар. Алларааттан үһүс девятка маҥнайгыта любовь диэн. Ити мөлтөөтөҕүнэ киһи Чикатило буолан хаалар. Чикатило тоҕоҕун бырыган мөлтөөһүннээх. Билигин туох-туохпут бу кэнниттэн өссө бу таблица тэҥниэхпит, таблица умножения кыратык көрө түһэммит тэҥниэхпит. Мин туох этиэм кэлэр. Ити атом оҥоһуутугар протон, нейтрон дьаам кэтэсиисэ баар диэн. Ону холобур улуу сакаата оҥорбут үлэтэ. Кини буоллаҕына ити тоҕус кварт-антикварнай паралары уур кэсиисэ диэн. Ур диэн буоллаҕына немецкэй тыл дииллэр буолан баран тюркскай тыл курдук. Маҥнайгыттан урдаах диэн. Онно тоҕус кварт-антикварнай параны биһиги триплеты сакаты диэн тылтан триплеты сакаты диэнтэн нонеты туох дииллэрий официальный термин баар триплеты сакатонов Ону биһиги тоҕустуу итэҕэллээх дьон быһыытынан биһиги айбыт сирбит буолан монеты сахатонов ити барыта тоҕустуунан оҥоһуллааһыннар ити физическэй термин курдук киллэрэ сатыыбыт. авторское свидетельство итинник хорулла. Именно бары тоҕустуунна сылдьаллар. Итини билин төттөрө диэн тоҕо тоҕустуутун көрдөрү. Мана мен этиим кэлэр, именно протон, нейтрон, лямбда тессисе. Ити улуу сакаата бион сыллардаах оҥорбут систиэмэтин биһигиттэн сакаата диэн букатын билбэккэ түһүктэр. Кистэлэҥ этэ бу. Онно буллаҕына протон диэн электрон эргиэ сылдьан барытын запись тыһыла видеокамера курдук суолталаах буоларын быһыытынан ити салгын куппутуон сөптүөр. Нейтрон буолла нейтральнай. Онно туох баар конструкциябыт онно курулла сылдьар. Бары биэсти тарбахтаахпыт, ол конструкция тоһорулла сылдьарынан буор куппут ити нейтрон эбит. Архивная запись. Онтон лямбда тэссиисэ буолла поведенческое начало добродетельдер барыта онно курулла сылдьаллар. Холобура торбуйах сибилин төрөөбүтүн көрөн турдахпытына оргууй аҕайдык ньаадьаҥнаан туран хааман кэлэн ийэтин эмийин булан төрдүөннэрин утууһугу эмпитинэн киирэн бар. Кини ким да үөрэппэтэҕэ. Онтон үүтэ бүттэҕинэ массаастаан күүскэ ньахтас гына гына анньыалаан ынах тэбиэлээн киирэн барар. Кинини ким да үөрэппэтэҕэ. Макаренко да суоҕата, Крупская да суоҕата, ким да суоҕата. Ити барыта хуруллаһыйдаллар. Биһигини оҕону оҥорорго ким да үөрэппэтэ, аҕабыт үөрэппэтэ. Маннык маннык киниҥ Барыта хуруллаһыйдаллар. Топ бар поведенческое начало, добрый киһи хайдах буолуохтааҕый. Онон ити 108 добродетеллэр бүттүү ити атомнарга бу таблица это хуруллаһыйдаллар Новосибирскайдар идентификация оҥорбуттар этэ. Ити научнай буолбатах диэннэр эмиэ экстрасенсорнай методинэн. Ол наукабыт төрдө Улуу Эренсмах революциянын 1906 сыллаахха 70 сылын туолааһын улаханнаах улахан бырааһынньык буолбута. Онно Никола Тесла кини төрөөбүт күнүгэр кинини тиэстээн Тунгускаҕа ити саарыгын эспитэ. Ити баар саар диибит. Ону улаатыннан улаатыннан точка бифуркация тиийэн баран атомнай бомба курдук үлтү тэбэн кэбиспиттэрин көрүүлээхпит. Вот туох баар документацията барыта баар. Кини хайда ити Тунгусканы оҥорон иннинэ Конгресс парламенын библиотекатыттан барытын литератураны Сибиири бүттү үөрэппитэ туоһулаах. Онтон ол кэнниттэн да Берия экспедиция оҥорбут этэ. Оппенгеймерэ киинэни көрдөрбүттэ. Оппенгеймерэ американскай бомбаны оҥорбут учуонайы икки нэдиэлэ дататыгар илдэн кэпсэппит. Онно ол кини Никола Тесланы кытта үлэлээбит буолан Тесла кэпсээн биэрбит быһыылаах. Ол Оппенгеймер барбытын кэнниттэн сразу туохтан үлүгэр улахан экспедицияны оҥорон баран Берия этэр Ищите физику диир. Там воровской тылын эрэ ученый киһи буолбатах буолла. Ищите физику диир. Там никакого метеорита нет, ищите физику диир. Физиктарын там баран ол материаллар сүтэн хаалбыттар, ол материалларын барытын Оппенгеймер ыыппыттар, Оппенгеймер атомнай бомбаны Америка оҥорор, ол кэнниттэн Берия материалларын төттөрү ыытар, иннэ гынан биһэннэр ол кэнниттэн оҥороллор. Оннук дуобардаах курдук кэпсииллэр. Берия бэйэтэ дьиҥнээх физик кини курдук кэпсииллэр. Уонна кини ол былааһа киэҥэ, ким эрэ утары эппит киһилэрэ куоканаттан кыахтаах. Этэбин билигин да физиктэр куттан олороллор. Ол физик Берияттан. Билигин да тыыннаах курдук куттанар диэн кэпсиир. Этэбин өссө биирдэ 5 сыл народный контроль председатель этэ. Онно биир физик, биир физиктан ыйыттаҕына, туох оҥостоор электроэнергия диэтэҕинэ, эн туох хамнаскын ылан, туох гынан директор дииллэр. Советскай писатель боруобалаары гынан психбольница буолуҥ. Бүгүн атом өйдөөх диэтэ. Наука вот он это свобода, Вернадская этиитэ бар. Нет ничего сильнее свободной, свободного научного поиска. Онтон любишь септенами хаамай биллэр убастанар ученый бит этиилэр бар холобура. Философию сменил суррогат веры, воинствующий материализм диэн этэр. Онтон вовсе на биһиги термин баар. Материализм – это философия бандитизма и варварства 20-го столетия. Те бырастыгынан эһиги коммунист өйдөөх идеологиялаах онну ханааны тутуһардан баарбыт буолуо. Ол гынан баран ити интернетка элбэхтэ киллэрбиппит. Ити вечный огонь диэн 1916 уонна 1924 сыл диэнин 24-дөн тоҕуһун биир диэн көннөрөн биэриэххэ диэн идеялаахпыт. Ити ити большевизм олоҕор. Көннөрү туһуман олорон куоластыылларыгар бары куоласта биир куутар куоластаатаҕын ол киһи партияттан уһуллар олоҕор бу уже на самый низ баран хаалар. Бу кутун биһиги олохпут көннөр. Ити эмиэ бу кутун чистай киһи төбөтүгэр баппат үлүгэрдээх диэн Просто киһини хоккунан кэбиһэр. Ол ити Халгы ханна. Билигин бэр кыратык все-таки ити аатаммытын кэпсии түһүөххэ. Ити 21 иһи, пожалуйста. Михаил. Так. 11 иһи. 11 ити ити квантовая информатика диир этибит. Онтон квантовая диэн тыл кэнники билбиппит ити кусок энергии диэн ааты оҥорбуттар. Хотя удобная тыл буолбут диэн. Билигин атомная информатика диибит. Өссө биир кадр саҕаратан биэр. Өссө биир слайд бүрүө стрелканы. Бу. Бу буоллаҕына, бу харахпыт оҥоһуута икки былчыҥ уҥа хаҥастардыалыыр, икки былчыҥ үһааллара уһун бэлээх былчыҥнар. Глазной яблокаман тардыы. Икки былчыҥ тэҥ тартаҕына муннук диэки бараллар харахпыт. Бу буоллаҕына тоҕус сиргэ болҕомтолорбут тохтуу сирдэригэр информацияны ордук өйдөөн хаалар диэн оҥорбуппутун. Ити оҕолор мин директор бүсүтүн десятайларына үсүтүүр этим. Онон тоҕус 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 алларааттан үһэ. Уонна холобур ити үчүгэй өйдөнөрүгэр клавиатураны көрүөххүтэ барыта алларааттан үһэ сылдьаллар. Цифровой блок диэннэрэ алларааттан үһэ уонна калькулятордар диэннэр барыта алларааттан үһэ. Телефоҥҥа үһэттэн аллара, ити простой туохтар үһэттэн аллара, кинигэн ааҕар курдук оҥороллор. Оттон бу буолла барыталлар аттан үһэ үчүгэйдик өйдөнөр. Күнү быһа буҕаалтыйдар көрбөккө олорор өйдөнөр. Ортотугар маннык папырыскатыгар биэскэ папырыскалар биэһи тутан олороллор уонна күнү быһа уоттан олороллор. Оннук үчүгэйдик өйдөнөр. Иннэ гынан барытын аллараттан үһэ ааҕар гына оҥорбуппут ити. Ону буолла ити нормологическай диэн. Ити болҕомтолорбут тохтуу сирдэргэ информацияны кыбыттахха олордон биэрдэххэ ордук өйдөнөр диэн. Атын методика суох өйдүүргэ. Онтон ойбутугар холобура айыыларбыт эмиэ тоҕустар буолан биэрэллэр. Айыыһы тиийэхсит Дьөһөгөй улуу улуу суорун хотой айыы улуу суорун сүҥдээһин таҥха дьылҕа дьылҕа одун чыҥыс уонна үрүҥ айыы. Тохсуоннарын кинилэр суолталара холобура Меркурий, Венера, Земля, Марс, Юпитер, Сатурн, Уран, Нептун, Плутон манна тоҕустуу тэҥнииргэ да үчүгэй. Оттон построчнай билиини үөрэттэххинэ даҕаны, биирин умнан истэххинэ, бэсиһин умнан истэххинэ, бэсиһиҥ алтыс буолан хаалар. Үстэ буккуллар. Манна биирдэ үөрэппитим ол тоҕус айыыларын, тоҕус аттара, Эфтерпа, Терпесхора, Ротаталия, Пилигримия, Мипабене, Крио, Калиопа уонна Урания тетялар. Ити да дочери Минамасина, Минамасина кыргыттара. Память кыргыттарын баралара туһанна идэлээхтэр. Итилэр эмиэ ааттара бу үһүөн үс систиэмэ үһүөннэрин тэҥҥэ тутарга именно исследовательская методология да курдук туттуохха. Оҕолор Менделеев таблицаларын холобура кэн-кэнэҕэ хассыарда походка барабыт, онно хааман иһэн водород, гелий, литий, бериллий, бор, углерод, азот, кислород, фтор киһи кэлэлэрэр уонча одно үсүс билэн кэлэлэр. Менделеев таблицатын бар. Оннук үчүгэй өйдөнөр. Ону барытын көрө олороллор, хаһыакка суруйабыт, төгүллээһин таблицатын оҥорбуппут. Наһаа үчүгэй үөрэ, ый иһигэр үөрэтэн кэбиһэллэр. Бабушкалар үөрэтэллэр. Папалар, мамалар занятайдар. Бабушка үөрэтэн баран, сиэнин түөрт сылы быһа күөн үөрэппэт оҕону сии таһырдьан үөрэтэн баран, оҕото күһүнүн кэлэн отличник буолан. Ол төгүллээһин таблицатын баһааста көрдөрө түһүөххэ ити, ити буоллаҕына итини бара туруохха гипотеза диэтибит, ити харах хамнааһынын бу кэнниттэн кэлэр. Онтон буоллар ити тохтооһуннара уонна нүөмэрдээһиннэр кэлэллэр билигин. Итинник нүөмэрдээһин бу кэнниттэн кэлэр слайд нүөмэрдээһиннэр. Бу калькулятор курдук нүөмэрдиибит алларааттан үһэ барытын. Бу аан дойду производителлэр строго маны тутуһаллар, конструктордар бары. Факстары, калькулятор, телефоннары үһэттэллэр, оттон балары барыта манна оҥороллор. Маҕаһыыннанан да кэрийэн көрөн көттөнсө кэспэттэр. Ити нүөмэрдэр итинник, ити калькулятор нүөмэрдэрэ уонна билиибит нүөмэрдэрэ, шариктар, светло шариктар ити араас билиилэрбит уонна харахпыт тохтуу сирдэрэ, болҕомтолорбут тохтуу сирдэрэ. Итиннэ предельный, манна икки быччаҥ күүскэ таттаҕына, единичный импульс харахпыт диэки бар. Тох, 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 тох. Хаамай болҕомтобут тохтуу сирдэрин силиттилэр. Туох даҕаны атын методикалар итиннэ буотан аҥаартара бүтүйбүт. Хаамай үчүгэй методика ити. Онтон суоту хуоттуһуҥҥа итиннэ холобура суотта тардарга ону хулбаппыт. Ону оннугар икки сарайдырааттан ылабыт. То есть онус костяшкалар үлэлээбэттэр. Чисто технологическая костяшкалар. Информацияны илдьэһэрдибиттэр. Иннэгэн тоҕус кубиктарынан барытын суоттааһын оҥоруохха сөп Онтон аныгыскы туохха бу сэттэн аҕыска это кубиктарынан баран, ол эбэтэр харах хамнааһынынан оҥорон цифра тоҕо арифметикаға итинник көһөн тохтубут. Дальше барабыт, антах буола элбэх бэлээтэ барыта тугунан оҥоһуллубут, PowerPoint оҥоһуллубут анимация. Маны түргэнник баттаталаан. Өссө аныгыскы слайды баттаан биэр. Итини тэҥниибит хара хамнааһынын уонна кубиктар хамнааһыннарынан. Өссө аныгыскыны көрдөрөн өссө өссө итинник түргэнник баттаталаан итинник биир-биир оҥорон испитим анимациятын. Ити хара хамнааһынын көрдөрөн хэттэн аҕыс кэбээһини палочканы эбэ укпакка итинник бэрт түргэнник суоттуур үөрэниэххэ. Аныгыскы кадры көрдөрөн Аныгыскы кадр буолла бу. Төгүллээһин таблицаны сразу маннык көрдөрөбүт. Ити аллараа хаҥас диэки 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 диэн клавиатура олорор. Ол клавиатураны икки төгүллээтэхпитинэ иккис квадрат, үһүс, онтон иккис эрээккэ төрдүс, бэһис, алтыс, үһэ, сэттис, ахсыс, тохсус. Тохсус тохсуһа ол үһэ харахпытын көтөҕөбүт, точка туруорабыт, аллара түһэртэхпитинэ оһуом биирдии. Ити цифралары буккатын үчүгэйдик куоттуохха. Ити ити цифрата суох технология. Аныгыскыны көрдөрүн. Бу буоллаҕына цифрата суох төгүллэһин манна тохтуһатыахпыт соҕо ити мастары быраҕаттаан элбэх цифраны элбэх цифра төгүлдүөххэ сөп. Аныгыскыны көрдөрүн ааста. Бу буоллаҕына төгүллээһин таблицатын оҥорооһуна. Үүһэ, хаҥас үүһэ этэ тоҕус клавиатура тураллар. Тоҕус клавиатураны ити нүөмэрдэтэлиибит тохсус тохсуһа диэн, ону барытын биир таблица оҥоробут. Уонна тоҕуһу тоҕуска 81 буолар диэн баран, аныгыскы слайда көрдөрөр. Бу маннык таблица буолан хаалар. Дьэ бу манныкка уоттуу үөрэниэхтээх. Оҕолор маннык көрдөн олорон суоттууллар үһү. Холобур это тохсус тохсу 81-и тоҕуска буолар. Ити 801 буолар диэн холобура. Икки аҕыс кэптэххэ 10 буолар. Сэттэ бэйэтинэн барар, биир бэйэтинэн барар. Сэттэ бэйэтэ 10 буоларын быһытан биирэбин биэрэбит. Чэ, ити техникатын, технологиятын билигин көрө сатыахпыт соҕо. Бары ити бу таблицаны үөрэппит оҕолор. Үс цифраны биир цифра ол оҕо ийэтэ үөрэппит, эбэтэ үөрэппит ол наизусть билэр буолан хаалбыта. Уонна учуутала үс цифраны Калькуляторга набордаан төгүллүүбүн маныаха диэн равняется диэн иннинэ этэн кэбиһэр. Цифра, любой үс цифраны биир цифра баар двое из них оҕолоро оннук буолан кэлбит. Ити ити таблицаны үөрэтэн барар. Ону сыанатын түһэрэллэр эбит этэ. Столбигынан төгүллээбэккин диэннэр. Өйүгэр төгүллээннэр. Аны слайданы көрөбүт. Дьэ бу манна биирдиилээхтэри туһунан, уоннулаахтары туһунан. Онтон дьэ Итиннэ көрдөхпүтүнэ, иккис цифралар эргийэ сылдьалларын булан ыллыбыт. Манна ми быһаара сатыахпыт соҕо дальше бардыбыт. Бу маннык эргиһин эргиирдэр бааллар эбит диэн буолбуппут. 97 сыллар хаһыакка бэчээттээбиппит маннык эргиирдэри. Муннуктан муннукка бииртэн тоҕуска диэри, холобур оҕолор төгүллэһэн таблицатын үөрэтэллэригэр муннуктарга бииртэн тоҕуска диэри, эркиннэргэ, ол эбэтэр иккигэ аҕыс, түөркэ аҕыс, алтаҕа аҕыска төгүллээһиҥҥэ Итиннэ эмиэ 2 4 6, 0 2 4 6 6 цифраны эргийэ сылдьаллар. Онтон буоллаҕына ити хаҥас тиэ көрүҥ ити улуу сакаата оҥорбут уурча сииссэтэ үс протон кваркалара, үс нейтрон кваркалара, үс лямбда сииссэ кваркалара уонна антикваркаларын кытта уурча сииссэ буолаллар диэн ити магическай квадрат эбит диэн тиэрдибит. Дальше бардыбыт. Бу буоллаҕына өйдөөн көрүҥ ити ортотугар баар билигин көрбүт төгүллээһиммит таблицата турар. Үһэ буоллаҕына ити магическай квадрат. Биир, икки, үс өйдөөн көрүҥэр ити биир треугольник, треугольнигынан тураллар. Онтон түөрт, биэс, алта диэн диагоналынан турар буолан баран ити туораһытар треугольник. Түөрт амтах, биэс бэттэх, алта амтах. Онтон сэттэ аҕыс тоҕус ити туһунан Улуу Платон икки аҥаар тыһыынча сыл аҥараа тугар эппитэ: «Три треугольника чисел создали вселенную» диэн. Ол кистэлэҥин бу биһиги Анатолий Николаевич Гоголев, Игорь Анатольевич Васильев үһүөн олороммут ити. Ол кистэлэҥин таһаардыбыт диэн ааттыыбыт. Онтон аныгыскы слайды бу анимация үлэлээбэт, бу муннукта муннукка эргийэр анимация туохтара. Ити код эрэ фактуяша быһыла. Аны слайд көрдөбүт. Мантыгай бүтүн ити баһаар оҥорбут төгүллээһин таблицатын маннык тыһыынчалаах таблица оҥоробут. Онтон көрбүппүт эмиэ тоҕус төгүл төгүллүүбүт. Сүүскэ диэри таблицаны. Онтугай бүтүн көрбүппүт буоллаҕына, маҥнайгы разрядтаахтар ити бииртэн тоҕуска диэри икки квадрат, суох итиннэ төттөрү ити манна көрдүбүт. Маҥнайгы икки квадрат, Ити маҥнайгы разрядтаах бииртэн тоҕуска диэри уонна несчетнайдар. Онтон төгүллээх сүүскэ диэри төгүллээһин таблицата уонна тыһыынчаҕа диэри төгүллээһин таблицата. Ити наукатынан буолла разложение трехзначных чисел на простые соумножители диэн ити тыһынчаҕа диэри төгүллээһин. Разложение двухзначных чисел на простые соумножители уонна маҥнайгы разряд. Балар буоллаҕына икки аҕыс тоҕуһун биир суумалара 92 буоларын буланан. Ол эбэтэр уран атомар сөп түбэс. Маҥнайгы аллараа төгүрүктэргэ уран атома ити обычный атом, радиационный атом. Холобур итинник атом чаҕылҕан охсор кэмигэр, холобур чаҕылҕан чаҕылыс гынар кини буоллар 120 сантиметр диаметрдаах кытарбыт атомнар ити охсоллор. Ол иһигэр уран атома түбэстэҕинэ, кини энергията улахан улаатар буолан улаатан Ортоку икки электроннаах орбита улааттаҕына туох да буолбат толорулар. Аҕыстаах туох да буолбат, 18-таах туох да буолбат, 32-лээх туох да буолбат. Оттон 19-таах бэһис орбита улаатан иһэн тоҕустааҕы тутар уонна бүтэһиттэн сэттис орбитаттан иккини ылан 32 буолан благороднай икки ортоку төгүрүккэти уран атома благороднай буолан хаалбыта көстөр. Уонна ахсара түһэр буолбатах 92-гэ. Маҥнайгы иккиэтэ маҥнайгы икки электрон ортотугар, онтон аҕыс электрон тулар диэһэллэр аҕыс электрон аҕыс матрица, онтон 18 матрица ортокулара өйдөөн көрүҥэрэ ити сүүстээх таблица ортотугар биир крести крестово-ромбическая креститали биэс ромбигынан ноль диэн. Онтон ортотугар тоҕус, онтон ити кырыыларыгар эмиэ ортолоро уопсайа 18 крестово-ромбическайдар бааллар. Оттон хаалбыттартан орто эркин ортолоругар аҕыстыы матрица хаалбыта. Ити аҕыс үтүөркэ 32, онтон муннуктарга хаалбыта аҕыс үтүөркэ 32. Оруобуна ахсара буолбакка, тоҕуһун иккирэ буолбакка, даже хас биирдии арбитр хас электрон баарыгар матрица сахап түбэһэр. Диэтинэ буоллаҕына, американецтар оҥорбуттара. Фирма IBM создала квантовый компьютер дииллэр, атомный квантовый компьютер дири на основе теории американского профессора Питера Шора теория разложения чисел на простые сомножители. То есть маннык төгүллэһэн таблицата. Оны үчүгэйдик минэттээхпин буолан баран сон этэрин. Итиннэ ураан атома түбэстэҕинэ манна компьютер буолар, өйдөөх истиэ буолар тутан баран дьиэ иһигэр ол саараҕайын уонна киллэрэн өйдөөх бэйэлээхтэ диэни кэриэтэллэр. Ити өйдөөх истиэбит үөскэ. Эбэтэр итиннэ ол дууһабыт маҕан кэпсиир дууһабыт ол манна күлүк хаалан хаалар диибиттэр. Бэйэм эппин көмөм иһэллэр, күлүгүм эрэ хаалан хаалар. Ол тугу да туппат буолан манна шарик буолан баран плотно салгын киирэн улахан буолан фотоспыска хаска түһэрэр. Тохтохоро баһан шариктары көстөн кэлэр. Иннигинэн итинник дууһа систиэмэтэ буолан хаалар эбит диэн итинник көрүүлээх. Онон ити бу теория даҕаны, онтон дальше бу көһөрдүбүт, бу таблицаны көрүҥ. Бу буолар магическай квадраттан оҥоһуллубут төгүллээһин таблицата. Магическай квадратынан кини алгоритматынан сүүскэ диэри төгүллээһин оҥоробут. Онтон ол сүүскэ диэри таблицаны эмиэ сити курдук алгоритмынан тыһынчаҕа диэри таблицаны оҥоробут көрүҥ эрэ. Мааргын суумалара 15 этилэр, оттон манна буоллаҕына 3375, 3375, 3375, 3375 барыта. Тула түттэн. Туох да харабаһам араас цифралар баралара, суумалара биир буола хаалар. Биһиги маны ааттыыбыт, ол Платонтан саҕалаан ааттыыбыт бу. Бу Святой Дух бу. Барыта 15-тиин бу буоллаҕына бу көннөрү магическай квадрат 15-тэ бу сылдьаллар. Ону буоллаҕына этэбит этим во имя Отца и Сына диэн ол атомнартан улахан өй атомнар бар холбоһо сылдьан оҥоһуллубут вселенческай интернет ол бэйэлэрин атомнартан биһигини холуллан тахсар гына. Уонна сааспытыгар маннык 13 эһэт 13 триллион килиэккэ маннык буолан тахсабыт. Барыта атомнартан хомуллан тахсабыт. Ол өйдөөх атомнар бэйэлэрэ хомуллаллар. Туох даҕаны бэйэтинэн оҥоһуллар диэн. Айылҕа туох да бэйэтинэн үөскээбэт. Барыта программалаах. Айыллан оҥоһуллан тахсабыт. Дьонтон буоллаҕына бу Бог сын дии, тоҕолор бу христианнар холобура кинилэр итэҕэл киһилэрэ Христос, кинилэр лидердэрэ син биир киһи. Буддаларга Будда, буддистарга, магометанствоҕа Магомет, ити кинилэр эбит. Холор кинилэр шариктара Христос шарига иккитэ улахан. Биһиэнэ бачча буоллаҕына Христос гиэнэ бачча, Будда гиэнэ полтора төгүл улахан биһиэннээх, Магомет гиэнэ биир сылы үс төгүл улахан. Кэм ити барыта үйэ тоҕоро хаалан хаалаллар, оны ырдаха кэлэллэр, ити спиритический сеанстара хаһан атын дьала буолбут остуолу үрдэллэри, бүлүүсэни үрдэллэри ити барыта реально баар көстүүлэр ити. Онтон бу Анатолий Николаевич бу оҥорбут анимацияларыттан бу ойуулары көрөҕүт. Аамаҥна ити 2002 сыллаахха апрель тохсуһугар бу түүн үһүөн олороммут маннык Анатолий Николаевич маннык пластилин оҥорбут бэйэтэ скульптуралыын пластилин тобоҕуттан пластилин оҥорбут уонна маннык тоҕус маннык суоллары тоҕус сиринэн быһыта охсуһаллар ону двойная трехлепест двойной двойная трехлепестковая восьмерка диэн ааттыыбыт онно тоҕус сиргэ быһыта охсуһаллар уонна бэйэ-бэйэлэрэ саайыллыбаттар хайдах эргийэллэр диэн оннук тугу баразда оҥорбут ол пластилиныгар уонна тоҕус быһыта охсуһар сирдэр тоҕоһолор анньыталаан испит үлэтин ыскаабыттан оннук хостоон ылан тоҕоһолору сорохторо дьэ биллээҕин тоҕоһолору маннык тоҕус тоҕоһону анньан баран түүнү быһа олорбуттар хас сирдэ кэлэн авторское свидетельство ылбыппыт итиннигэр диэн ол гынан баран итинник көтө-көтө эргийэллэрэ бүттиэни билбэт этибит двойной буоларын билбэт этибит ити хаҥас өттүгэр ойуулар бааллар ити биир иккини батыгар ити хараҥа сойуу иннинэн барар онтон кэннинэн ол үһүс сылдьар онтон төрдүскэ кэлэр икки ардыларынан алты сааһан хаалар итинник биири биирис иккини батыһан истэҕин икки ардыларынан ахсы сааһан хаалар итинник онтон аатам ньыгылын эмиэ дакаастаатыбыт. Аатам туһунан тоҕо ньыгыллааҕый диэн иһигэр киирбэтэ көстүбэт. Көстүбэти ким да төрүттээбэт. Оттон халлаайдардар буоллаҕына сүүрдэн аҕалан үстэ хаайан бараннар ол үрдүркөйөрө үөрэтэллэр. Аатам бэйэтин үөрэппэттэр. Ити 13 миллиардтаах халлаайдар 13 миллиард доллардаах 14 миллиардтаахтар. Антах Швеция уонна Франция границатыгар оҥоһуллубут улахан сүдү улахан коллайдер сыаната 14 миллиард курдук. Оттон Гоголев оҥорбут коллайдера ити пластилин уонна тоҕус дэбиннээх тоҕо сыаната төһө бүтэ буолла. Только биһиги результаттаахпыт.